Pamiarsa, nyanggra Rahina Suci Galungan, arga pabuat kramane sakadi daging bawi miwah bunga pacah kauningin dahat nincap. Sakadi sane kapanggih ring Peken Kreneng, Denpasar, ring rahina panyajan, bunga pacah dahat nincap. Ibu Murni, silih tunggil pedagang bunga pacah ring Peken Kreneng, marasa bagia, dane maulihang pikolihan sane becik nyanggra Galungan, mawinan arga bunga pacah sane ketahnyane 5 tali kantos 10 tali, daweg limang rahinane lintang nyansan nincap saking 20 kantos 30 ring rahina Sugihan Bali, puncaknyane ring tanggal 17 November, rahina panyajan, arganyane sampun 60 tali rupiah akilo. Puniki arga pinih ageng ring pangrauh Galungan, arga inucap katarkayang mamargi kantos penampahan. Ibu Murni taler marasa angayu bagia, taler sampun nyiagayang sikitengan karung bunga pacah sane katumbas ring petani ring Desa Sibang, Badung, antuk nagingin pabuat krama sane sayan nincap nyanggra Galungan. Harga, Bu? Harganya 60, Pak. Kemarin 40, sekarang naik lagi. Sejak Kucirnya juga 60. Sejak kapan naik lagi, Bu? Nah, sudah 5 hari, Pak. Dari Sugih di kampung naik. Sekarang puncaknya 60. Ya. Ada kemungkinan naik lagi, Bu? Tidak. Ini mungkin kebiasaan turun lagi sedikit. Kan sudah semua orang yang beli. Oh, iya. Berapa menyediakan stok, Bu, biasanya, Bu? Satu karung setengah kira-kira hari raya. Panincapan taler kapanggih ring daging bawi. Ibu Angga, silih tunggil pedagang daging bawi ring Peken Kreneng maosang, panincapan sampun mamargi daweg sawatara rahinane lintang. Ketahnyane nincap kantos 5 tali rupiah. Sane pinih akeh karereh kramane inggih punika kulit, mawinan pacang kaanggen lawar. Nggih, cuma naik 5.000 manten per kilonya. Sejak kapan itu, Bu? Dari hari Minggu. Hari Minggu. Hari Minggu kapan ya? Kemarin. Nggih. Kalau stok masih banyak, Bu? Stok babinya maksudnya? Enggak begitu. Sulit juga nyari babinya. Enggak banyak, ada stok. Bu, kenaikan 5.000 ini akan berlangsung kapan, Bu? Sampai kapan? Sampai besok aja. Sampai besok? Ya. Setelah itu? Kembali lagi seperti awal. Berapa itu, Bu? 80, banyak kan murah lagi 5.000 gitu. Oh. Nggih. Permintaan bagaimana sekarang, Bu? Ya lumayan lah. Manut pedagang daging Ibu Angga, arga pacang mawali degdeg ring rahina benjangnyane sawatara 80 tali rupiah. Riasa, Bali TV.